yakavi yani kina. Koya datou tiko kina nikua. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Kidavaki kemuni tale ga na sema tiko mai na veivalevale ena vanua oqo na Nadi, kemuni na cakacaka vaka security, ni bula vinaka. Dua na tiki ni Vola Tabu eda na rogoca ena yakavi edaidai. Au kila ni sega ni dua na tamata lotu vaKarisito e lecava na tiki ni Vola Tabu oqo. Na gauna sa vosa kina vei au na Turaga meu vakaitavi kina nikua, sega niu nuiqawaqawa se vakatataro. Au kila ni qo na lesoni se na itukutuku me noda ena yakavi ni siga edaidai. Na Same 23, na tikina ga e dua. Kaya tiko na iVola Tabu, noqu ivakatawa ko Jiova, ena sega na ka ena yali vei au. Kaya tiko na kena iVola Tabu vavalagi, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Qo e dua na vosa e cavuta tiko e dua na turaga ka kila vakavinaka na Kalou. Na Kalou mada ga na nodrau veikilai, qai kaya na Kalou, na tamata qo e vaka sara ga na lomaqu. A man after my own heart. Au via wasea tiko vei keda e dua na itukutuku ena yakavi edaidai. Nuitaka na Kalou ena veiyasana matailalai ni nomu bula. Trust God for every details of your life. Na yatu vosa qo e cavuta o Tevita, na nona trust-taka na Kalou ena veiyasa ni nona bula matailalai, every details of his life. Nuitaka kina na Kalou. Iko sega ni o buli mai mo mai ocataki iko. Sega ni o buli mai mo mai struggle. Sega ni o buli mai mo mai tautovi mate. Sega ni o buli mai mo mai vakaloloma. Rogoca, iko buli ga mai mo sema. Cava i kea? Mo sema ga ki na dua na vanua e tiko kece kina na nomu ka kece ga. Ya na ka tukuna kina o Tevita, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Noqu ivakatawa o Jiova, ena sega na ka ena yali vei au. Dua na ka na ka e lako curuma tu na tamata lotu vaKarisito, baleta e yali na nodra bula, na vosa qo na trust. Na vale tale ga sa mai na tuku ni yalo. Na levu ga ni noda tuku ni yalo, na levu ni katuba tata doladola. Na vale tale ga Sunia. Baleta tukuna o Paula ni sa sega ni maduataka na itukutuku i Karisito, sa i koya qo na kaukauwa ni Kalou. Ni da sega ni madua, eda na sarava na kaukauwa ni Kalou. Ni da madua, ena yali na kaukauwa ni Kalou. Tukuna tiko o Tevita, "The Lord is my shepherd, I shall not want." When God places you into his family, na gauna sa kauti iko mai kina na Kalou mo mai lewe ni nona matavuvale, se matalotu cava ga o lewena, he took responsibility for your life and your problems. Na gauna sa, o koya sega, iko sega ni o kauti iko mai, o koya e vakayarayarataki iko mai ki na loma ni nona matavuvale. Na gauna sa yaco mai kina na nona loma ni bai, ko sa nona na nomu ka kece ga. Ko sa na cakava o koya na veika kece me baleti iko. Ka matailalai, every details of your life. Vakabauta ya ni Kalou, he is the source of your total supply. He is your everything. Ka kece sara o gadreva. Na nomu dabe tu mada ga qoka. Na levu na ka o sega ni kila ni cakava tiko na Kalou. Vakabutaka tiko na nomu uto. Function vinaka tiko na nomu vakasama. O ceguva tiko vakavinaka na cagi. E rogo vinaka tiko na daligamu. O vakila ni o katakata mai qai yavala na ligamu iriri. Iko sega ni kila ni cakacaka tiko na Kalou in every details of your life. O Jiova qo raica ni dua tiko na leqa. Kaya o Tevita, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Noqu ivakatawa o Jiova, ena sega na ka ena yali vei au. Au kaya tiko nikua vei keda na veiwekani, when God pays you into his family, he took part, he took responsibility for your life and your problems. Na gauna rau sa lako tiko yani o Jisu kei Pita, rau yaco yani ena koro o Kapenaumi, na koro nei Pita. Sa caka tu kina na kumu ni soli ni vakacavacava. A dodonu me soli kina o Pita. Baleta ya na nona koro. Qai sega tu vua na ilavo. Qai vuki mai o Jisu qai kaya o koya vei Pita, e dodonu me daru soli. Rogoca na tu vosa ya. Na koro ga nei Pita, me soli ga o Pita. Qai kaya o Jisu, dodonu me daru soli. Se via kaya o Jisu, Pita, noqu sa kau tiko mai mo mai muri au, na ka kece o gadreva, sa na nodaru vata na kena icolacola. Io Turaga. Cici noqu vale, toro nomu wai ni sio, kolotaka i wai. Matai ni ko suata, dolava na gusuna. Kauta mai kina na nodaru soli. Tukuna na kena iVolatabu valagi, the first fish. The first fish. Na imatai, ya o koya ga. He is the first. He is the beginning. He is the Alpha of your life. Na gauna sa o lako mai kina vei vua na Kalou, na nomu dredre kece, he will be the first. Vakabauta ya. Vakabauta ya. Ni o koya na liu tiko ga. Ena sega ni nona naba, o koya na naba rua. Se me waraki iko, me sa ra oti kece mai na veinaba. A qai tukuna o koya, io sa na qai lako. Sega. Gauna ga o lako curuma kina e dua na dredre, sa na matai sara tu ga i kea na Kalou. Sega ni kaya o koya, Pita, cega na drau ni co ya, se cega na drau ni kau ya. E tiki na nodaru soli. Baleta na soli e dodonu me kau mai vanua. Na ilavo, na misini ni vuli ilavo e tiko i vanua. Qai kaya o koya, lako tale i wai. Dua na ika ena kauta tiko mai nomu soli. O Pita dodonu me kaya vei Jisu, Turaga, o yau na noqu cakacaka na qoli. Na ika au tunaka, au savata na sena, au musumusuka, se bera vakadua ni dua na ika au raica kina e dua na ilavo. Qo me dua na ika me kauta tiko mai na soli. Vakavousautaka na Kalou na yakavi edaidai. Kila na Kalou sa lesu mai na nomu mataka. Ni bera ni buli o vuravura, God chose you before the foundation of the earth. Ena digitaki tu mai ni bera ni buli o vuravura. Au dau vakamatailalaitaka toka na italanoa ya. Baleta o Jisu o koya na kai Nasareci. Ni gole mai loma talatala qase mai Vatuwaqa. Ni gole mai lalo tiko nomu dabedabe. Turaga ni talatala qase, na mani sa vakarautaka tiko nomuni dabedabe. Dabedabe ni nomuni lesu mai Australia. Mai, ni gole mai, ni gole mai. Qo na lotu ga i Namadi qo. Takoso mada ko takoso, qo te qai toso tale na ivunau. Au vakasamataka ni au vakamautaka dua na veiwatini, qai cava koso na vakamau ya. Na gauna sa tarogi kina. E dua na ka e tiko i lomamu, kila dodonu me na tarogi kina na vakamau qo, tarogi tagane, sega. Vakamurimuri au sa qai tukuna sara vakadua niu sa sega ni kila e dua na ka e tu e lomaqu meu taura kina na yalewa qo me watiqu dina. Tarogi yalewa, a sa ceguva cake tu na nona icegu. A na muraga tu na tagi. Au kila ni dau vaka ga ya. Ni vakamau ga na yalewa, dau tagi ga ni kila ko sa lako vakadua vei tamana, vei watina, a na sega tale qai tiko i vale. Au waraka tu ga me tukuna mai o koya io. Au qai kurabui ga ni sa cakuvu dua na ivacu i serei tagane. Tagane ko sega ni soli ilavo vei au, ka sa cegu sara kena vakamau. Ratou ni sara tala na tama ni magiti levu, keimami sa vakarautaka, o koya sega ni via kila na magiti. Se 1000 na bulumakau dau mokuta, au na sega ni cakava na vakamau. Au vata au na lai tarogi kina na mata ni Kalou. Rau na sega tu mada ga ni dua vata na vakamau na dua bau. Biuta na tamana kei na tinana ka biuta na watina, rau na dua bau. Mo qai mai cakava vakacava na vakamau, rau sega ni dua bau. Mani oti kea na soqo. A oti e vica na vula. Sa qai tu tale, rau sa qai dua vata tale me caka na vakamau. O sa qai lako yani, ke sa lai duri tu, qai vaqo vei rau. Tou sa na tekivu ga na vanua tou cava toka kina. A sega tale na me tale me keitou tekivu, baleta keitou sa tekivu rawa mai, a mai cava koso. Ia me keitou sa tomana ga me rawa ni vakacavari yani. Va e rawarawa na takoso, talatala qase mai Vatuwaqa. Ni da rawa tu qai tekivu tale na vanua sa cava toka kina. O Jisu na kai Nasareci, na colo kei Kalili. O Pita na gonedau, nona cakacaka, nona vale i Kapanumi, ni lako mai na ua, sa vica sara tu ga na yasa ni nona vale. Me qai tukuna o Jisu e dua na kai colo, vua e dua na kai wai na cava me cakava. E vosa dina ga ni kai colo. Baleta tukuna o koya, lako nomu vale, taura nomu gone siwa, kolotaka i wai. Matai ni ko siwata, dolava nomu suna, kauta mai na nodaru suri. Na ika kece ni siwati, matai me dua na baca. A sega ni cavuta o Jisu na baca. Tukuna o koya, kauta ga mai na gone siwa, kolotaka i wai. Na ika ni siwati me dua na ka e trap-taki koya, na baca. Qai sega ni cavuta o Jisu na baca. Kila na ka sega ni cavuta kina o Jisu na baca? Ke cavuta o koya na baca, ena dala ga na ika na lutu na suri. Baleta na ika ya sa kubuta tu ga mai na ka me baleti Pita. Tukuna vei koya, tukuna, sa ka kece baleti iko, ever ready. Vakarau kece. Na ika ya qai hook-taki koya ga mai na matabete ni siwa nei Pita. Qai mai dolava ga na gusuna o Pita. Sa tu kina na soli. Au kaya tiko, na gauna sa vakaio kina. When God place you into his family, he will take responsibility for your life and all your problems. Na gauna sa tagi tiko kina o Eka. Tukuna o koya, au sega ni via raica na mata nei Isimeli. Ka tagicaka tiko o koya ni sa maca na saqa. Sa sega na kakana. Se votu e vica sagavulu na maile me rau yaco i Ijipita. Qai kaya vaqo na Kalou vei koya, na cava sa manati iko, Eka? What's the matter with you? What is your problem? Me kaya vaqo ka o na Kalou, au sa lesuva mai na maca ni saqa oqo. Au sa vakarautaka tale tu ga na ka me tawa kina na saqa. Na leqa ga nei Eka na cavuka mai na covenant. Baleta o Isimeli na kawa nei Eparama, tukuna vaqo na Kalou vei Eparama, au na vakalougatataki ira, iko kei ira nomu kawa. I will bless you and your descendants forever. Include tiko i loma ya o Isimeli. Sa qai biuti Isimeli, cavuka mai o koya na covenant, qai kaya vaqo na Kalou, roqoti Isimeli ena ligamu. Na gauna ga roqoti Isimeli kina, qai dolava na matana na Kalou, and the Lord opened her eyes and she saw a well of water. Dua na tobu wai sa ready tiko, o koya ka tagicaka tiko ga na maca ga ni dua na saqa. Via kaya na Kalou, au sa ready-taka tu na vanua e maca kina na saqa. Mo sotava i kea e dua na milioni na saqa. Au sa kaya tiko, na gauna o sa vakaio mo lako mai kina nona vuvale na Kalou, he will take responsibility of all details of your life. Ka nona itavi. Tukuna tiko o Tevita, the Lord is my shepherd, I shall not want. Noqu ivakatawa o Jiova, ena sega na ka ena yali vei au. Tovolea mada ga mo rogoca o cei a vosa tu ya. Kei na ka e lako curuma, kei na ka e dau cakava. Koya se bera vakadua ni dua e vakadavea nona dra o Tevita. O koya ga e vakadave dra. Ni sega ni dua, sega mada ga ni se recruit o koya. Se me kila o koya na cava na ivakavakayagataki ni iseleiwau kei na moto. E tu ga vei koya na vakabauta ni nona ito na Kalou, sega ni dua na ka na yali vua. Na cava mada sa da dui rui nuiqawaqawa tiko kina? Kaya na Kalou vei Eka, what is your problem? What's the matter with you? Dua na ka e dau mosita na Kalou ni o sa mai tu ena nona loma ni bai, qo se nuiqawaqawa ga. So na gauna o Tevita vaka e wasea na yalona kei na yagona. Vosa tale o koya vua na yalona, yaloqu, o sa nuiqawaqawa ena vuku ni cava? This is the message of the season you are going through. May you going through troubles, problems, going through battles of life, circumstances. You see, Lord, what will happen next? What about my next step? What about tomorrow, Lord? Good night. He is the source. Tiko kece vua na ka kece me baleti iko. Koya e vakarautaka na veika kece, kemuni na veiwekani. Ya na ka e yacana kina o Jehovah Jireh, the provider. He will provide every good things into your life. Vakabauta tiko ya ni o koya tiko tu na Tevita, The Lord is my life. I shall not. The Lord is my shepherd. I shall not want. Me duri ga o Pita me talanoataka na kena soli, kau mai na soli mai na gusu ni ika. Au dau sio tale tu ga, au dau siota so na ika lelevu, so na saqa. Dau lai, me vaqo dau raica so na batini sio se tu i loma vua. Baleta ni a sa siwati rawa me vakacavukataka na gonisiwa. Kaukauwa na kena ka levu na ika. O, ko e vakacavukataka na gonisiwa. Ra tu ga i loma na gonisiwa. So se tu ga i loma so na ivovo ni baca. Sega ni dua e tu i loma na ilavo. Baleta na ilavo na kena misini e tiko i vanua. Kila na Kalou eda qarava, o koya na Kalou yalo. Koya sega ni raica na ka e cakava, qai raica ga ni sa manifest mai. Ena loma ga ni gusu ni ika ya, e dua e kea na misini ni buli ilavo me bulia mai na ilavo e soli nei Pita. Sega ni macala vei au na batina e vica na ika ya. Sega ni macala se ika cava. Ratou drama tiko na cauravou, se qai tekivu sara tiko ga na mission qo mai Nadi, mai Savunawai. Ratou se tiko kea, ratou qase mosi, ratou qase tiko mai Lomaiviti, ratou qase Josese. Ratou se cauravou kece, send forth kece tiko. Dua tu ga na qita kau, keitou duri tu dua na yasa ni kona. Laga ga na sere, laga e vica na drama, au vunau. Qai ratou dramataka ratou na qoli drama nei Pita. Qai basika o Jisu. Dou sudra yani waititubu, dou balata na lawa ena buto ni waqa. Qai Pita vei iratou, talatala Josese. Josese na kai Naitasiri. Tukuna o koya vei iratou, ragone, kemudou na tisaipeli. Kila na matanicagi levu tiko qo, na buto ni bogi qo, tou balalawa mai Taiperia, dua na ika levu tou na ga. Raica na ya motu ya. Tou na qoliva kina dua na mataqali. So na ika ya, na ika lelevu. Tou muri ya, tou liu o Pita. Josese. Ya motu tou na lako, tou lai ni siwa na ya motu qo. Vani qo ratou na gone i muri, Pita. Na ika cava beka tou na siwata na ya motu qo, ratou na malea. Na ya motu na wasawasa, na waitui. Ka cava vata mai nona dredre ratou na veivalevale, a kore kila ira na ya motu, vata kei na ika tukuni na malea. Sa lako mo sa vosataki ratou. Dou kila sara ga ni gone ni colo na gone qo. Koya e dua ga na ika kila tiko na malea. Dou qai tarogi koya tu. Au sega ni kila se malea, se sabutu, se saqa, se dua na ika. Ratou lako yani so na turaga mai colo, mai na mosi. O so tamata. Colo na koro, dau ya qo na itukutuku dina. Dau qai raica na vari, dua na ika na kalia. Ni kila, e? Kalia na ika qo na varina e viavia. Sivita tu na size ni dua na 50 cents. Kena ka lelevu. Qai vica na kalia ratou qoliva mai na gone dau. Caqera tu kea na varini kalia. Lai ira tu. Pu, tamani varini lava vaitamera. Lava cava beka qo? Tukuna e dua ya. Qori ke wara me qio na vai. Rau sara ni siva varina. Baleta beka na kedrau ka vaitamera. Qio ni ika levu na vai tamani ika levu. Au sega ni kila vai qio, saqa se malea. Au kila ga ni matai ga ni ika. Kauta mai na soli nei Pita. Io, kevaka e kune i loma ni drano ya na dua tani na mataqali ika, e tiko ga i loma ya the creator. Koya e tala mai dua na saqa se dua na qio me kauta mai dua na ika. Matai ni ika. Ka e tiko vakadeitaki iko tiko na yakavi nikua. Vanua cava vakarorogo mai kina. Na gauna sa kau tiko mai kina o Jisu mo mai lewe ni nona matavuvale. O kila na vakarorogo tiko mai qo ka Lorima. Lorima qo dua na cauravou ni Togarewa. Koya na cauravou dau veiqaravi vei Prince Andrew. Nona dau ni veiqaravi, rau tu vata tu ga e veisiga. Koya la tukati ni ka. Qai rogoca o koya ni keirau sa lako yani, keirau dau vakarorogo tu mai o koya na Facebook. Qai cici mai, qai mai kerei ratou na italatala qase i Roma, isa kerekere. Ka mo bau vakasarasarataki rau mada qo qase levu. Sa mani keirau lako, nona motoka. Nona motoka vakasensa tu. Na matamata kece e nodratou na ranadi ya e kila na nona motoka. Qai toso ga yani sara, dola ga vata kei koya na matamata. Vakasarasarataki keirau wavoki na loma ni bai nei Prince Andrew. Keirau lako cake na nodratou vale levu na matavuvale vakatui. Ra tui kea na yadra. A vakaraitaka ga o koya na ID card. Na curu i loma keitou. Tou ni vakasigalevu sara tu e dua na vanua ya. Na vanua vakatabai taucoko. Keitou lako i kea. Cauravou qo, cauravou ni Toga. Mai Rewa. Oti sa qai solia mai o koya e dua na tavaya perfume. Qori qase na tavaya perfume nei Prince Andrew. Mata, e cava qo, e lai tomika ga mai dela ni nona teveli. Sega, a solia toka o koya vei au. A nanuma au vinaka vakalevu mata. Qai talanoataka o koya ni turaga qo ka na vei 5 na kaloko kece na veiyakavi me na dau dua na kena keke vou me ra bulia. O ira na dau buli keke. 5 na kaloko kece. Vaqo o koya, mata, kani ke tiko na keke ya. Mata, dau dua ga na tikina lailai kania. Kena vaya dau qai namoraka tu na nomuni mataqali ya qai vakaoti tu na keke ya. Ni o lako ena nona loma ni bai mada ga o Prince Andrew. Na ira na nona dau ni veiqaravi vaka e tu tale tu e dua na koro. Dua na koro. Era tu i kea na nona dau ni veiqaravi. O dau cakava na loma ni bai, nona vale me kotiva koya, nona teveli se na yaco sara na dau vakakakana. Tukuna o koya vei au, mata, o yau mai vula rua ga i loma qo au sa kerekere meu sa lako i tuba. Au sa sega sara ni rawata na qaravi vakatui. Sa voleka ga me ra, na vanua kece ga au toso kina sa ra toso vata kei au me ra cakava na ka au vinakata. Au sa mani kerea vei Prince Andrew, au kerea meu sa lai tu ga i tuba. Au qai lako tiko ga mai cakacaka. Ia na veiqaravi ni tui, o koya luve ni tui. Dua ga na ka solia toka vei mata, dua ga nona tavaya perfume. Kena vo kece o mata lewa ga nona bula vata kei koya, sauma ga na kena. Qai volia, me na qai volia ga nona ilavo. Ia ni o sa lako mai na loma ni bai ni Kalou, He is your everything. Every details of your life, He will take care of it. Vakabauta tiko ya. Qai so e nanuma ni o lako ga mai vua na Kalou baleta na bula tawamudu, sega. Na bula tawamudu na isolisoli wale. Roma 6:23. So ni valavala ca na mate, ia sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu ena vuku i Karisito Jisu na noda Turaga. Ni gauna ga o ciqomi Jisu kina sa nomu na bula tawamudu. Na veika matailalai ni nomu bula, nona na Kalou. Sa rauta me kaya o Tevita, noqu ivakatawa Jiova, e sega na ka ena yali vei au. Da vakadinadinataka tiko na veika e tukuna na iVolatabu. Na gauna sa lako yani kina o Ilaija me lako ni sa maca na wai mai Kirici. Sa sega tale ga ni basika na reveni. Kaya koya Jisu, na kaya na Kalou vei koya, lako i Sarifaci. Na Kalou e veivakarautaki mai kea. Dua na siga qai lako yani o Pita, sa vaka me qo Jemesa, i Pita, nomu nei sa voleka sara tu ga ni mate. A cava? Dua na tabana ni mate taka levu tarai koya. Na katakata sa vakadomobula. Dua na ka na lomaleqa nei Pita, nona responsibility ya me bula nona nei. Lako yani o Jisu, vunauca na katakata ya, bula na marama ya, qaravi iratou tale. Ni sa mai lewe ni nona matanitu na Kalou, na ka matailalai ni nomu bula sa na nona na Kalou. Mo yaco mai ki na level ni vakabauta ya. Mo rawa ni vakadeitaka ni Kalou koya na ivurevure ni nomu bula. O Pita a taya na daliga i Maleko. Sa ra qai pasa sara ga ni qo ka na sotia me ra moci Pita. Taura na daliga i Maleko, Jisu qai cabora cake. Tu kece tale vua na tamata. Na vei details matailalai ni bula nei Pita sa basika ga kea o Jisu. Au sa taroga tiko na Turaga, sa Turaga, dua na tiki ni Vola Tabu, keimami sa qai, se bera mada ni keimami vola rawa na yaca i keimami, keimami sa kila tu na tiki ni Vola Tabu qo. Noqu ivakatawa, Jiova, ena sega na ka me yali vei au. Ia na Kalou sa via vosa vei iko nikua, mo vakadeitaka, e dina ya. Sega ni ka mo serekalitaka ga, mo vakadeitaka ni tiko o koya, sega ni dua na leqa. Koya na nomu ka kece. Veika matailalai. Koya na nona bula. God is a God of ultimate resources. Veika kece o gadreva, He is the God of ultimate resources. Ka vaqo ratou na tisaipeli, Turaga, sa dromu na matanisiga. E yawa na koro, na vanua yawa keimami tiko, vanua lala, the desolate place, the place of nothing, wilderness. Vakatalai ira na lewe vuqa tu qo, the multitudes. Ka vaqo o koya dau vakani ira. Joni 6:6, ni sa kila tiko o koya na ka e nakita me kitaka. Ni bera ni o qai yaco mai na dua na dredre, koya sa tiko oti yani kina. Kena ikarua, ni dau qai veikau tu ga na Kalou, o koya veikau tu ga kina vinaka. Tukuna o Tevita ni kauti, era kauti keimami na loma ni wai, loma ni bukawaqa, era butuka na ulu i keimami, ni ra vodo ose tiko. Ia ni sa veikau tiko ga ena vanua vinaka. Ena levu na dredre, that's normal. Kaya o Tevita na Same 27 ya. Rarama ni noqu bula o Jiova, meu na taqeya ena vuku i cei? Kaukauwa ni noqu bula o Jiova, o cei meu na rerevaka? Ke ra sa tubu ivalu na mataqu na mataivalu ni vuqa, au sega ni taqeya se rere. Ke vakayacori na ivalu, e dodonu me na vaka kina. Se ivalu e normal. Ia o yau e dua ga na ka au sa gadreva, qori ga au na segata tiko. Au meu tiko ga ena vale i Jiova na veisiga kece ga ni noqu bula. Meu raica tiko na lagilagi i Jiova. Ni o tiko na nona loma ni bai, o na raica tiko ga na nona lagilagi. Tauvimate, o koya na vakabulai iko. Leqa ni vakailavo, o koya na vakarautaka. O koya e nona na ka kece ga. Iko mo na vakabauta. Sega ni rogo ivunau ga nikua. Mataka se bai cola tale tu na nomu icolacola. Dau talanoataka tiko ni dua na draiva ni keria. Lako yani o koya me lako sobu tiko ena yasayasa vaka. Raica o koya e dua na turaga cola tu dua na icolacola bibi. Kele na draiva ni keria qo ka, ni gole i vei? Tukuna o koya na nona koro, moce mai. Vodoki koya. A lako sa voleka na koro ya, qai rai mai na iloilo na draiva me raici koya i muri, ni sa vakarau kele na keria, qai raica o koya ni cola tu ga o koya na nona icolacola. Sa vodo tu ena loma ni keria, se cola tu ga na nona icolacola. Sa kele na turaga na draiva. Na ka sara ga au vakavodoki kemuni kina, me mai cola na keria na nomuni icolacola bibi. Kemuni mo ni dabe toka, ni dabedabe. Qai sa mosi vua na draiva ya ni rau sa yaco sara tu ga ena nona koro. Na colacola bibi qo e sega ni vakila o koya. Dua na mamada sa vodo tiko ena keria. Ia colata tu ga na bibi ni colacola. Milioni na tamata lotu vaKarisito e Viti, e vuravura edaidai. Sa vaka sara tu ga. O sa lako mai vei koya ko tukuna, dou lako mai vei au kemudou vaka e dua sa ultimate resources. Tu vua, he is the creator. Koya sega ni vaqara e dua na factory me bulia vei iko na ka o gadreva. Koya na Kalou e rawa ni bulia na ka kece ga na vanua ga e tu kina. Tukuna o koya vei Pita, tukuna mai na cava meu cakava. Tell me what you want me to do for you. Lord, I want to regain my sight. Receive. Dua ga na yaloka ni mata i Pita ena dua na yasa ni koro ga. Sega ni dua na wainimate, sega ni dua na vuniwai. Sega tale ga ni dua na dau ni veisele mata. Tu ga i kea o Jisu. Vakadeitaka ya. Dau tukuna tu vei iratou na veitinani ya. Sa dau dua na dredre. Sa vakadomobula. Dau kaya ga vei iratou, dua ga na vanua oqo ena takoso mai kina na Kalou. Dou leqataka. Kedatou tou raici kedatou ga. Tou sema. Tou raici kedatou tu ga. Ni na dei tiko na nodatou vakabauti koya. Koya na takoso ga mai na dua na vanua oqo. Se bera vakadua ni lasu na Kalou. Se bera vakadua ni lasu. Koya na nodra Kalou na tamata era sa vakaio me ra lako mai vua. Na gauna sa maca kina na wai ya, tukuna vaqo ko Jisu, tukuna vaqo na Kalou vei Ilaija, lako i Sarefaci. Au sa vakarautaka toka e dua na yada, dua na yada, a widow. I will provide a widow for you to provide for you there. Qai lako yani o koya sa raica o koya e dua na yada, a widow. Mai cava, o koya sa raica ga, sa tu vua na kakana me na baleta na noqu vakaloloma. Raica dua na mequ bilo wai, cici na marama. Ka raica dua tale ga mai na madrai, break na marama ya. Na marama ya. Isa, me vaka sa bula ko Jiova na noqu Kalou, sa vo ga qo e dua na iluku valavala. Vakalailai na waiwai me keirau kana kei luvequ, keirau qai mate. A little handful of flour and a little oil in the bin. I just came to gather some, gather two sticks. Tukuna o koya rua ga na kau buka. Ke tolu sa na qesa na flour. Two sticks to provide for me and my son. We may eat it and die. Keirau kana, keirau mate. Sega ni vakamamautaki rau na iluku valavala. Sa na laukana mada ga ni sa voleka tu ni oti, me vakayagataki. Na mate sa na yaco ga mai. Kaya o Ilaija, vakani au. A vosa oti vei au na Kalou ni sega ni oti na flour kei na waiwai. Sega vakadua ni raica na marama oqo ka ni a tubu cake na kato ni flour oqo me lai tabutu kina kena isoro. Se me lako cake na waiwai oqo me lai sinai. Na level ga rau tiko kina, rau tu ga ena level ya ena loma ni tolu na yabaki. Baleta is God, he is a spiritual God. Ni taqei ga, sova tale o koya na level ya. Ratou kana flour tiko ena loma ni tolu na yabaki, mataka, siga levu, yakavi. Roti, panikeke, babakau kei na veimataqali bulabula. So na kakana mai na tokaleloma e yacana tu na kabisi. Ratou wavokita kece na veimataqali ka e rawa ni basika kina na flour. Tolu na yabaki, sega ni lutu vakadua i ra na flour ya. Sega na mate, baleta na cava? When you come into the family of God, He'll take care of you. He owns responsibility of all details of your life. You must believe that. Dua na ka kamikamica. Ke au lotu tiko nikua, au talanoataka tiko na maca ni wai, na kacabote ni radiator. Ya na Kalou. Rawa ni cakava ya. Rawa ni cakava na Kalou ya. Me vakadinadinataki koya ni o koya na nomu Kalou. Kana tu na lewe tolu qo ka Ilaija, marama ni Sarifaci, luvena tagane, matavuvale ni marama oya, ratou bula tiko me yacova na gauna sa tau tale kina na uca, sa lako tale na tatamusuki. Sega ni tukuni qai oti na flour, sega, e tau tu ga na flour ya. Sa sema ga mai na tatamusuki. Baleta na Kalou, o koya e sega ni cava, sega ni cava rawa. Koya na tekivu ga na vanua sa cava kina. Koya sega ni Kalou vakaicavacava. E toso tu ga o koya. Noqu ivakatawa o Jiova, ena sega na ka me na yali vei au. The Lord is my shepherd, I shall not want. Dua na ka ni a sa mai vakabauta na Kalou, e dua na ka mo na cakava. Mo na lako tani mai na veivakasama vakatamata. When you trust Him, trust God, you move beyond your understanding to a dimension of a belief where you are willing to relax in life because you know that there is a great God, the source of your life. E dua na ka mo na tovolea mo na cakava ya. Ni gauna sa lako mai kina vua na Kalou, iko mo sa kakua ni o lako ena nomu vakasama vakatamata. Ena vakaleqai iko tiko. O qai macawa ni veisaumi na macawa mai qo. Tu mani taka toka mada na kete tu ni macawa lala. Iko mo sa lako tani mai na vakasama ya. Baleta na Kalou sega ni nona na macawa lala, sega tale ga ni nona na macawa tawa. Koya na nona macawa na overflow. He's the God of abundance, overflow, multiplication. Koya e sega ni yalani. Iko mo na lako tani mai na vakasama ya. Raica na marama ni Sarifaci ya. Isa, sa toka ga qo e dua na iluku falawa. Keirau mai cava tiko ga qo e rua na buka me kana kei luvequ, keirau qai mate. Ya na ka e yaco tu na bula ni tamata lotu ena gauna edaidai. Era nanuma ni sa dau tu na leqa. Tukuna vakavuniwai ni sa sega ni rawa. Sa mo tukuna tale ga ni sa sega ni rawa. Veika kece e tukuna na tamata sa donu vei iko. Ni sa mai vakabauta na Kalou, iko mo sa lako tani mai. When you trust God, you must move beyond your understanding. Dua na dimension ni nomu vakabauta me lako i kea. Ni Kalou, tukuna o Paula ya, au rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, ko sa vakaukauwataki au. Dua na gauna balavu a vaka tu mai ya na noqu lotu. Meu vakabauti au tabu ga vakataki au. Au vunautaka, au tu kei na itutu ni vunau, au taro bula. Ia o yau, au yaco tiko ga na noqu icavacava ga o yau. Niu sa lai volivoli, au sa cakacakataki au ga vakataki au. Na ilavo toka vei au, kei na levu ni toa meu volia. Au na volia ga dua na toa naba 9. Koya ga qase valelai vua na maina. Baleta au vinakata tu na toa naba 24. Baleta na ka ga toka noqu taga, au sa na taura ga kina na naba 9. Naba 9 ya qai lai musu va tale. Me ratou qai va na siga. Dua na kena imusumusu qai voleka ni dua sara ga na loga ni kaveji levu e lako i loma. Me boiboi toa ga na kaveji ya. Ni toa tu na gauna qo sa lima ga na macawa. E? Sega ni kila ni obobo, sega ni kila na lewena kei na sui, rau malumu ruarua tu. Rau sa lako ruarua ga i loma ya. Me yacova na gauna au sa mai vakadeitaka kina ni sega ni noqu ivurevure o yau. Na cava qai betea na noqu mai qarava na Kalou niu nuitaki au tiko ga? Na iVola Tabu e kaya, Kalou ca na tamata e vakararavi kina na tamata, se goleva na liga ni tamata. Vica na ka ena yaco. O na vaka na luve ni yali ni veikau. O na sega vakadua ni o raica na vinaka ni sa lako tiko mai. Kalougata na tamata sa vakararavi vei Jiova ka nuitaki Jiova duadua ga. Ena vaka na kau e tei ena bati ni cuai. Drauna ena drokadroka tu ga. Sega ni nuiqawaqawa ena vula ni dausiga. Na ka kece ena cakava ena yaco. Whatever he does shall prosper. The Lord is my shepherd, I shall not want. He is your source. He is your everything. Au keirau veitalanoa sobu tiko kei Radini, rau lako sobu tiko na lai veibulu veitalatala qase. Keirau veitalanoataka tiko na ka keirau a curuma tu mai kei na ka sa mai cakava na Kalou. Au sa kaya vei Radini, sa vinaka vakalevu na nodaru vakatulewataka me daru sa lako mai vei Jisu. Daru biuta na nodaru cakacaka, me daru sa mai toso vei Jisu. Qo na gauna keirau se cakacaka ruarua tu kina. Sa dua na ka na nuiqawaqawa. Ke o raica na itaba kei Radini na gauna ni neirau tiko matavuvale, sega ni o vakabauta ni Radini. Nona lila. Colata kece tu ga o koya na icolacola ni neirau matavuvale. E, au na noqu cakacaka tu ga na bole. Io, io, caka sobu mai na koro. Qai tavi nei Tea e dua na bulumakau. Qai cola ga oti nei Tea na kena vaqarai ni lavo. A lila ga na yago i Radini. Qai sa lako vata tu na vakaveitalia. Lotu tu. Ia, tu cala tu. Me yacova na gauna keirau sa digitaka kina me keirau sa vakaio vua na Kalou. O, sa keirau livaliva. Ia mada ga au sa vaqo vei Radini, au sa na bese ni kauta noqu motoka ni mataka. Au na tu ga i vale, meu sa taubale ena office. Sivia sara mai na keu volivoli. Vaqo vei au o Bill Boy dua na siga. Ei, your stomach is too big. You eat all the food. Au sa kaya vei Radini, ia ko na levulevu ya keirau a vaqara tu mai dua na gauna qai sega. Baleta na cava? Keirau veitalanoataka tiko ya ni tou suka ni vaqo na yakavi. Au talanoa tiko vei vuniwai ni rau lako tiko na noa. Kila na vanua kece qo i Navua au kila vakavinaka. Vanua ra tu kina na duna, vanua tale ga ra tu kina na malea. Au suka ga ni vaqo, au vata i Oni vata i Te, keitou lako me lai tomo na luve ni malea lalai. Mai Vari, Tavuteke, Vaqesa. Sa dua na ka kena kana vinaka. Dua na siga au sa tarogi rauta na gone. Iko na cava Tea, ni via qase na cava? Au tabu e vanua lewa, amen. Tou na masulaka. Iko Oni, via cakacaka cava luvequ ni sa qase mai? Au tabu cakacaka malea. Au kaya sa tou na cakacaka qori. Nona caka malea tiko ta baleta ni yala ni sega levu tiko na tou sede. E so na vanua me sa botana mai na malea. Ko sa lai tukuna me sa nona job sara. Ena job ravisi dodonu qori vei iko. Vasoso tu ga e cava na mate. Vakabauta na Kalou. Koya na sotava na nomu ka kece ga. Vakabauti koya. Yawa na isulu tokara. Na ka e tukuna kina o Tevita. O koya na noqu ivakatawa. Dua na Kalou, he is a great, powerful God. A loving God, watching over you days and night. And he knows you best. Ka kece o lako curuma, e kila vinaka tiko na Kalou qo. Sega ni vuravura ni nomu bula o valagi, Australia, New Zealand, Amerika. Na Kalou sa veikau i keri me na qai lai doladolava vei iko na veikatuba lelevu i keri. Sega ni dua na ka ena sega ni rawa. Kua ni o lako ena vakasama ni tamata. You must live beyond your understanding, beyond your natural mind, beyond your thinking, your mindset or your concept. You must believe in God, that He is the ultimate source of your life. Koya na ivurevure ni nomu bula. Au lako tiko mai Igiladi, sa vosa vei au na turaga me sa tiko ni soqosoqo lotu mai Amerika, qo na 200, yabaki 200. Au toso sara ga vei au e 250 na dola. Au sa mai tiko ga i LA, au sa sauma kece noqu rumu i Los Angeles. Meu waraka tiko oti e rua na siga me vuka mai na waqavuka i Viti. 250 qo au sa na kana toka ga kina vakamalua, meu waraka noqu lako i Viti. A sa mai rawa tiko na vodo. Qai vosa vei au na Kalou, iko mo sa tekivu na isoqosoqo lotu i Amerika. Au sa vakasama, e dua noqu nana lai tina italatala qase au tiko. Tiko sobu mai o koya mai San Francisco. Oti au qiri vua, na, au tiko qo kai LA, au via lako sobu tiko, lako mai luvequ. Vica ni vodovodo i keri. Vaka ga lako mai Labasa i Suva. Gauna ya se dua na drau vata toka na vodovodo i Labasa i Suva. Au sa rauta qo. Lako na airport. Vica ni vodovodo i ke, LA, i San Francisco. O, e 360 vakacaca na dola. One way. A sota sara tu ga. Ia au tiko ena loma ni bai ni Kalou. Se duri sara tu ga, sa cici mai dua na marama, cakacaka na American Airlines, tukuna o koya, o via lako i vei? Au via lako tiko i San Francisco. Oi, mai nomu passport. Qo koya lai veitabaka e levu na ka na computer ya. Au mai na noqu boarding pass. Solia vei au o koya, qori nomu boarding pass, sauma ga e 58 na dola return ticket. Noqu vakasama, 360 vakacaca na dola, one way, e ni sa takoso lomalagi, 58 na dola return ticket. E tukuna o koya, iko na sega ni o na lako direct i San Francisco, iko na vuka tale dua na state, Saint Louis. Mai Saint Louis ya qo lai veisau waqavuka mo vuka sobu mai San Francisco. Au se vinaka veisau vakavica na state, sega ni dua na ka, mo yaco rawa ga i kea. Mo yaco yani San Francisco, lai duri tu ya. Sega ni kila, e qo e via rua tale na aua mo qai yaco vua na noqu nana lailai ya. Lako mai ratou le lima, na va na turaga, dua na marama. Ratou takoso ga mai, au sa smile tu yani. Ni qori vei? Au via gole tiko i Petaluma. O, keitou na sara tiko i Petaluma. Mai, tou vodo vata. Vodo. Au vodo ga, au misinitaki ratou loma ni motoka. Se bera na Golden Gate, dua na wavu tiko mai kea. Wavu ya, e 3 na maile, e rua ga na kena duru. Tolu na lane yani, tolu na lane mai. Se tara sara o koya na 1613 o 1316. A se votu e vica na century me tu qai vakaisulu i Viti. Ratou sa three lane yani, three lane mai. Voleka ga na Golden Gate ya, ratou sa soli bula kece ya. Tou soli bula, keitou toso. Vosa sara vei iratou ko draiva tiko na siga, sa lai talatala qase mai Amerika. Baleta na cava? E toka ga vei au e 250. Na Kalou o koya na ivurevure ni noqu bula. Na itekivu ni isoqosoqo lotu. Toso i kea, sa qai cicivaki au tale mai oti e rua na macawa. Meu lako mai Los Angeles. Dua na ka na ka e cakava na Kalou. Ko sa vakarautaka oti tu na ka baleti iko. Au rawa ni talanoataka vei iko na ka kece e cakava na Kalou. E sa na bogi lailai mataka. Baleta 72 na matanitu sa lako. Na veivanua kece e sega ni dua e wekaqu, sega tale ga ni dua e vakarautaki au. Na Kalou ga e toso tu. Sa vosa ga na Kalou, au toso. Io, keda ga meda rogoca tiko na domo ni Kalou. Qai vaqo o Tevita, ni noqu ivakatawa o Jiova, sa vakarau cava na vanua oqo, ena sega na ka me na yali vei au. Koya ena vakadavori au ena vanua veicodrokadroka. Na tuberi au ena bati ni uciwai e drodro maliwa. Sa via kaya ga vei keda, mo wilika vei keda na kena iVola Tabu vavalagi. Kaya o koya, "The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in the green pastures." Ia via tukuna e kea, the provision of God. Ni dau vakayagataka na Kalou the provision, nona veivakarautaki na Kalou. So na ka lelevu e dau sarava ena iVola Tabu ni a vakayacora na Kalou. Koya e vakarautaka vei ira na Isireli ena loma, Vakarua 7:7, lai wilika. Na loma ni 40 na yabaki, sega ni dua na vakasaqa, sega ni dua na lako ena tela me cula isulu. Sega tale ga ni dua na teitei. 40 na yabaki, 40 na siga, 40 na yabaki, bogi siga. Na Kalou ga e via vakarautaki tu. Ia ni dau God's provision. O tukuna tiko o koya na vakadavori au ena vanua veicodrokadroka. Elaija, au sa kauta tiko na imatai ni Tui, wase 17, nona veivakaraitaki, vakarautaki me kauta mai na kena kakana na reveni. Na mataivalu ni Isireli, ena iKarua ni Tui wase 3:20. Na iKarua ni Tui wase 4 tikina e 6. Na gauna sa mai tagi kina na marama, a mate na watina. Ka kaya vaqo vei Ilaisa, isa, noqu turaga na tamata ni Kalou, ni kila na watiqu, koya tamata rerevaka na Kalou. Sa mate o koya, e bini tu nona dinau. Sa rau mai vesu rau na luvequ tagane ruarua, me rau bobula, me rau sau ni dinau. Tukuna o Ilaisa, na cava meu cakava? What shall I do for you? Just tell me what you have in the house. What do you have in the house? Tara mada na seremu, tara na seremu. Tukuna vei koya, iko na vale ni Kalou. Then what do you have in the house? Tukuna vaqo na marama qo, nothing, sir, except a jar of oil. Tukuna o Ilaisa, oh, ka donu sara ga e tiko loma ni nomu vale. Isa, na vale me tiko ga kina na waiwai. Qo na vale ni Yalo Tabu ni Kalou. Tukuna o koya, just go and borrow all the vessels, all empty vessels from your neighbors, not just a few. Bring all the empty vessels. You shall go in the house and your two sons, and shut the door behind you, and pour the oil into the vessels. And they start pouring oil into that empty vessels. Matai ni kuro, karua ni kuro, ka dua na milioni ni kuro, 100 ni kuro, 1000. Siga kece. Tukuna vaqo na marama qo, kauta mai dua na ka lala. Ratou sa marautaka na sinai, lululu vei koya. Vei koya, tukuna, sa tukuna vei koya. Ka marautaki ga na sinai. Sinai na baqe sa ka marautaki. Sinai na kuro sa ka marautaki. E, sinai na kovate, e ka marautaki. Sinai na fridge, e ka marautaki. Ia na Kalou qoka, the God of overflow, God of abundance. Tukuna o koya vua na luvena, mata kala dua na kuro lala. Tukuna na luvena, sa sinai kece na, sa sinai kece, sa sega ni dua tale na ka lala e tiko loma ni vale qo. Ni veivakarautaki na Kalou, ko sega ni vakarautaka na ka lala. Sega ni vo na ka lala. Sinai taucoko. Tukuna vua na luvena, sa sinai kece, qai vaqo na iVola Tabu. And the oil stopped multiplying. Koya e multiply tiko me sinai kece na ka lala. Kila na kuro lala ya? That's the level of their faith. So na gauna da dau lako tu ga na level ga ni noda vakabauta. Cici o koya vei Ilaisa, sa sinai kece na kuro. Tukuna vaqo o Ilaisa, dou volitaka. Go and sell the oil. Se tukuna o koya, go and sell the vessel of oil. E sega ni wili kina the vessel, wili ga na waiwai. Go sell the oil, pay your debt, and live for the leftover. Dou lako dou volitaka na waiwai, dou sauma kina na nomudou dinau, kena vo dou qai bula kina. Koya dau vakadavori au ena vanua veicodrokadroka. The provision of God, ka levu. Nona veivakarautaki. Kila? Ke vakatara na Kalou na message qo me lako nikua, tekivu tale ga nikua. Ko sa na tekivu dolava vei iko na veika tu mai. Tekivu tale ga nikua au sa na tukuna na ka e tukuna o Tevita. Sa na sega na ka ena yali vei au. Au sa na vakila na totoka ni veico drokadroka, na uciwai drodro vakamalua. Qai tukuna o koya, keu lako mada ga ena loma ni buca ni yalayala ni mate, au na sega ni rerevaka na ca. If I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil. Dua na buca e tiko mai Jeriko mo lako i Jerusalemi. Na buca qo qai 500 na fiti na kena cecere. Qai tiko i cake na buca ya. Na buca ya, na buca gona ni yalayala ni mate. Ya na vanua ni vakana sipi nei Tevita. Dau raica kina o koya ni sikalutu na sipi, lai tao toka na soki ni vatu. Qai vukica sobu na matana kila, qai qasota mai kina na ketena. Na gauna era veilawa kina bati ni bai vatu, bati ni barisau ya, dau tavira mai, qai tukuna kina o koya, ena vakacegui au tiko na nomuni ititoko kei na nomuni matana kila. Se via kaya o koya, ni o ni noqu ivakatawa, sa sega mada na ka ena yali vei au. Sega tale ga ni dua na vacal ka ena dau yaco ena nomuni loma ni bai. Lumuta na uluqu ena ilumu, vuabale na mequ bilo. Ena muri au na yalo i Jiova ena veisiga kece ga ni noqu bula. Au na qai kaya tiko ga vei ira kece na backslide, baleta ra sega ni nuitaka ni nodra ivurevure ni bula na Kalou. Era backslide ga ena veidredre era lako curuma. Sa ra mani sikalutu yani kina na baba. Ka sega ni muri ira rawa na yalo vinaka. Ena muri ira sara na yalo vinaka kei na loloma, era na qai kaya, au sa na tiko ga ena vale i Jiova ena veisiga kece ga ni noqu bula. Na nomu dei ena loma ni bai ni Kalou, ni o vakadeitaka that God is the source. The Lord is my shepherd, I shall not want. Au vakabauta ni Kalou sega ni Kalou dau vakacalaka se vakatovotovo. Na message qoka e message me noda taucoko. Tekivu nikua lako yani, o sa na qai vakadeitaka ni iko sega ni o ivurevure ni nomu bula. Na ka ga mo cakava nikua, sema me ra na tovolea na veico drokadroka. Tovolea na uciwai drodro vakamalua. Sega ni vaqo o Tevita, o, au na tovolea meu drotaka na buca ni yaloyalo ni mate. Sega. Tukuna o koya, keu lako ena loma ni buca ni yaloyalo ni mate, au na sega ni rerevaka na ca, ni o kemuni o ni sa tiko vata kei au. Dua na ka na kamikamica ni qaravi Kalou, kevaka e veiliutaki tiko na Kalou ki na noda bula. Na gauna e ratou basika kina o Mesaki, Sadrake, Apetiniko, God reveals his will only to those who are committed to follow it. Sa tiko na vosa ni Kalou, commit-taki iko mo muria, na vanua ya ena dau vakatakilai koya kina na Kalou. E karua, na Same 37:5. Commit yourself, commit your ways unto the Lord. Trust also in him, and he will bring it to pass. Ka kece o gadreva, sa ready. Lako na macawa oqo ena Same 23:1. Au yalataka vei iko ena mata ni Kalou ko e talai au mai. Sega ni dua na ka ena leqa. Ka kece na rawa. Ka kece na sotavi. Sega ni cakacaka o koya mai na nomu cakacaka. Se na koroi e tiko vei iko. Se na vanua vakaitikotiko kina. Koya e wanono tu mai lomalagi. E wanonova tiko ga na nona vosa. Na vosa e talai au mai kina nikua, koya na vakayacora. Koya na vakayacora. E au sa dei na yaloqu, tu e levu na ka au gadreva tu ena macawa mai qo nikua. Au sa vakacegu. Baleta kila ira kece a sa ever ready tu. Era na cici ga mai ena gauna donu au gadrevi ira kina. Kalou sa na waraki iko tiko. Mo sema yani vua. Tukuna o Apakuki, ka sega ni se na lolo, sega ni vua na vaini, sega na kakana ena were, sega ni sucu na sipi ena bulumakau kei na loma ni bai. Keda mada sema mada ga, rekitaki Jiova mada ga. Koya na qai kauti keda cake ena noda veitikina cecere. Na leqa ni tamata nikua, ni sega ni nuitaka na Kalou. Nuitaka na Kalou, trust him. He will bring it to pass. He will solve all your problems, every problems of your life. He's a problem solver. Nona cakacaka na Kalou me dau walia na noda leqa. Ena ka mo na cakava nikua, vakadeitaka o koya na nomu ivakatawa. Koya na kauti iko tiko me yacova na gauna sa lai vakila kina e lomamu na yalo vinaka kei na yalo loloma. A ni dau veikau na sipi na tokalau e loma. E sega na co. O ira dau vakana sipi tu ena 6, 7, 10 na maile. Ra lako tu na mataka lailai. Ratou qai lai lesu mai ni Saikam. Qai lesu mai ya, sa oca sara tu ga na sipi. A dau qai mai taloca toka na medrau wai na ivakatawa. Dau tiko eso na manumanu na yacana sandflies. Era toka e loma, dau vakasosataki ira na sipi. Katilaki ira. Kila na nomu lailai ya ni kati iko, e solia sara ga e yavamu dua na bo vakaitamera. Ra qai via lako mai na manumanu ya me ra mai vakasosataki ira na sipi. Qai dau lumuta na uludra na sipi ena waiwai. Ni ra boica ga na manumanu ya na waiwai, ra dro tani sara ga. Sa qai livia toka na medra bilo na wai, ra gulu toka vakamalua na sipi. Qai kila ga na ivakatawa ni sa rauta na wai e gunuva na sipi ni sa vuabale na bilo. Lumuta na uluqu ena waiwai, me ra dro na sandflies, so na ka e vakasosataki iko tiko na gauna oqo. So beka na dinau lelevu. So beka na commitment vakailavo. So beka na ivalu e valuti tiko na nomudrau bula vakamatavuvale. Tukuna o koya na nona cakacaka me na lumuta na uluda na waiwai. Vakasinaiti keda meda vuabale, me rawa ni muri keda na nona sasaga gagadre na Kalou, me na muri iko na yalovinaka kei na yalololoma ena veisiga kece ga ni nomu bula. Sega ni tukuna o koya e dina na muri au na yalovinaka kei na yalololoma vakadua ena dua na vula se dua na yabaki. All the days of my life, goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Veisiga taucoko. Ke sa tukuna o Tevita ya, o koya e kila voleka duadua na yalona vua na Kalou. Kila o koya e dina. Sega ni biu tiko mai na vuravura oqo na Kalou mo qai mai ogaogataki iko. Iko na nomu cakacaka ga mo sema. Kalou ena bless-taka nomu bula. Ke kauti iko tiko mai na Kalou mo rogoca na message qoka. Qo sega ni message meda mai rogo ivunau ga kina. Na message qo mai mo kila ni Kalou sa lesu oti tiko mai na nomu veimataka. Vakadeitaka nomu vakabauti koya nikua. Ni o koya na ivurevure ni nomu bula. Bobo taucoko ena yakavi edaidai. Dou lako cake mai na worship team. O, e dua na ka na totoka ni Kalou. Koya ke kila o koya ni sega tiko nomu cakacaka. Koya e vakatara me sega nomu cakacaka. Baleta me na saravi kina o koya. Koya kila o koya na cakacaka o cakacaka tiko kina e sega ni veiraurau. Ia o koya e vakatara me rawa ni saravi kina o koya. Vakadeitaka ga nikua ni nomu ivakatawa na Kalou ena sega ni dua na ka ena yali. The Lord is my shepherd, I shall not want. Noqu ivakatawa o Jiova, ena sega na ka ena yali vei au. Turaga, keimami vakavinavinaka baleta e lailai na neimami kilai keimami. Levu nomuni kilai keimami na Kalou. Keimami qai mai kilai keimami tiko ga ena sekodi qo. Kemuni Turaga ni a kaya ni bera ni buli o vuravura, ni sa lesu oti mai na neimami veimataka. Ga na ka e yacamuni kina o Jiova Sama, ni sa tiko oti mai na neimami veimataka. Ia keimami bula tiko ena dua na vuravura, bulai tiko kina na neimami bula. Levu na gauna sa lai yali na neimami draki ni kila ni o ni tiko. Keimami sa lai tovolea me keimami kauti keimami ga vakataki keimami. O ni sa biuta kece tu na kena iyaloyalo na cauravou ka biuta na tamana. Sa na cava ga kina bai ni vuaka. Keimami kalougata ni keimami qarava e dua na Kalou dau vakasaqaqara mo ni vaqara ka vakabula na veika sa yali. So beka e vakarorogo tiko mai edaidai, era sa mai yali tu ena matamuni. Ia o ni vakatara na yakavi nikua me ra rogoca tale na nomuni vosa, me ra kila ni o ni Kalou ga ni nomuni loma ni bai. Vakalougatataki ira na luvemuni. Au sa sereka oti vei ira Turaga, baleta ni a kaya na ka dou na sereka e vuravura, ena sereki mai lomalagi. Au sa kaya oti vei ira Turaga, tekivu na bogi nikua, sa ra na tekivu saravi kemuni kina na Kalou, ni kemuni na nodra ivakatawa. Na sega ni dua na ka ena yali vei ira. Ni laveti ira me ra uluna, me ra kakua ni buina. Tiko i cake me ra na kakua ni tiko i ra. Me ra kana mamau ka vuabale. Me ivakadinadina ni noqu itukutuku nikua ena vuabale na neimami bilo, na qai muri keimami na yalo vinaka, yalo loloma. Ena veisiga kece ga ni neimami bula keimami na qai kaya keimami na tiko ga ena vale i Jiova. Mo ni vakarokorokotaki na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Tucake vata kece. Vanua cava o tiko kina ena yakavi edaidai, mai valagi se na veiyasai Viti, na Kalou e kilai iko vakavinaka. Vakanamata vua na Kalou. Ni sa laga na sere oqo,